Ertu með skýrsluna? Sigurður lítur út fyrir að vera ósköp venjulegur skrifstofumaður. Maður sem sinnir sinni vinnu á daginn og fjölskyldu á kvöldin. En Sigurður á sér leyndarmál. Sigurður er nefnilega textahöfundur. Hver kannast ekki við lögin Glósóli, Glasmúli og Slagdúmi? Sigurður, á að mæta á ásatinni í kvöld? Glósóli, Ísa, Nósæ. Júhú! Hvað? Ég star á lög. Og ég fæ blóðna sér. Og ég, en ég stund aftar. Í sól, þrjóð. Í sjálfum, Það er talið að það sé á bilinu 12 til 15 þúsund manns í göngunni með...